Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut erziele mer eng Geschicht mat Emojien, also fir d'éischt Emoji plus Emoji plus Emoji an esou weider an dann dono Text plus Text plus Text an esou weider. Da maache mer mol d'Emojien no uewen an den Text no ënnen. Sou, sou, sou. Hei ass och nach Text an nach Text, Text, sou. An da kucke mer eis elo mol un, wat fir eng Geschicht dat do kéint sinn. Maja, also ech géing ufänke mat fir d'éischt. Fir d'éischt geet den Tom. Okay. Fir d'éischt geet den Tom. Da setzen ech dat dann och heihinner. Fir d'éischt geet den Tom. Wuer geet den Tom? Direktioun. Ja, hei. Fir d'éischt geet den Tom. Fir d'éischt geet den Tom op d'Bank. Punkt. An d'Bank déi ass hei. Sou. A wat mécht hien do op der Bank? Ähm, do. Hie brauch Suen. Hie brauch Suen. Dat ass den 3. An dann, wat mécht en duerno? Jo, hutt der et fonnt? Duerno geet hien akafen. Jo, dat wär dann hei. Hie geet akafen. An wat keeft hien? Hie keeft Gromperen. Sou. An eng Fläsch Schampes. Hie keeft Gromperen an eng Fläsch Schampes. An dann hu mer déi lescht Etapp zum Schluss. Bezilt hien an der Kees. Voilà. Zum Schluss bezilt hien an der Kees. Bezilt hien, dat ass eng Inversion. Ce n'est donc pas hie bezilt, mais c'est bezielt, bezilt hien. Dat ass d'Verb bezuelen, il paye à la fin, il paye à la caisse. An an der Kees, dat ass eng Positioun, also Dativ, a Kees ass weiblech, donc c'est féminin. Kucke mer elo, ob dat richteg ass. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Fir d'éischt geet den Tom op d'Bank, hie brauch Suen. Duerno geet hien akafen, hie keeft Gromperen an eng Fläsch Schampes. Zum Schluss bezilt hien an der Kees. A wann der elo mengt, dat wär einfach, maja, da kënne mer d'Geschicht jo nach eng Kéier noerzielen, donc raconter une deuxième fois. Da verstoppe mer den Text. Sou. Dann ass et scho vill méi schwéier. Den Tom, ah nee, fir d'éischt, fir d'éischt geet den Tom op d'Bank. Dat ass äh, Direktioun weiblech, op d'Bank, dat ass äh, eng Administratioun. Hie brauch Suen, il a besoin d'argent, he needs money. Duerno geet hien akafen, ensuite il va faire des courses, he go, then he goes shopping. Hie keeft Gromperen an eng Fläsch Schampes, Schampes, du Champagne. J'avais une apprenante qui a dit Champis, non non, Schampes. An zum Schluss dann an der Kees bezilt hien. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.